Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 17 tarík, 4 mac, 2021. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, uggúa añárár bái Butidong townor manúic Bangladecór mazé kiyó uggúar kessú haz kormo goittó giyé hoódde Mog bagir torfóttu endilla uggúa manúic loiyóre onoráre forisoi gorá diyúm. Ar héndilla 9 taríkor mazé zennán ekkán Ruáingar bot dufi giyé goi doriyar mazé, yíanor mutaalek kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór mazé aijja cúkkurbar uggúa dhoóñr estoma gorér hoódde yíanor mutaalek kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáinga zati fúni saiba. Aññí foóila cúrur mazé onoráre uggúa bái loiyóre forisoi gorá di. Ze báibar fotó aññí onoráre dhákottu deháir, aññí ibár babote hóraf gorí hotá kessú nohoiyúm, onoráre mothé forisoi bó gorá diyúm de. E báibar nam óilde, ibá Butidongor zennán Lamba bil asé, Lamba bilor. Tóile bái ibár nam óilde Tuhan, bafor nam Abul Foyas, maar nam Toiyoba Begom. Tóile ibá Bangladecór kemp bolok M11 mazé táke, hédmazi óilde Akis. Tóile ei dada asé Bangladecót, Arkanottú Bangladecór mazé giyé de kúb bicí deri noór. Ibár haz horbar óilde Mog bagittún kessú dalal zinnín añárar Bangladecór kempor mazé foóñsa diyé buli hoóira, kintu ibá ekzon. Tóile manúic ibáye bicí dhoilla bodhoilla zulúm ókkol kiyólla gorí farér pablikóre héen hoilé, manúic ibáye Bangladecór hókumotor manúic átot loiyé. Yíantu giyé de oraittar mazé yó ek góror mazé góliyóre, héndilla hédmazi cóñ Bangladecór hókumotor manúic ó asé, etará uggúa maiyafuattún ekkada cúnar síñol oddó dhahañthi gorí loi félaiyé. Tóile yián aññí bái ibáre kiyólla hóraf gorí hotá nohoór héen hoilé aññí aijjó bái ibá loi kontrek gorí nofarí. Zodi ke añár e bídiyo gán zodi ke tuáñr hañsé foóñiccé de óile tuñí añár loi kontrek gorí aiyó, añár fecor mazé lombor diya asé, ar héndilla añár cenelor mazé yó lombor tuáile lot faiba. Tóile añár loi zugazug kiyólla gorá forer héen hoilé hoddúr sóiyi hoddúr golot aññí tuáñttú sorasori lot nofai, tobo ata hañsór kessú fuañijja añijja maincóttu fusár gorí saiyí, etará zeddúr hoiyé eddúre tuáñre hoóidde tuñí Arkanottún Bangladecór mazé faraiyó de bec din nóoiyó, tuñí Mog bagir andháre faraiyó, Bangladecór hókumotor kessú manúic loi héndilla tuáñr bolokor héndilla mazír loi miyai tuñí pablikóre zulúm gorór. Aññí tuáñre eddúr be alafi diyum de tuñí goró ba nogoró, nogoillé toó bála hotá, zodi ke goijjó de óile eddúror mazé gom ói zogói, koumottú tuáñr uore kessú foticód luwa noforé fán. Bangladecór kemore agor dóil tuáñra ze zendilla mone hoó héndilla zulúm gorí faribá, eán nobáiffó. E Ruáinga zati héddur agor dóil bekum nái, zar boittaté baádur ói giyé goi, zar boittaté salak ói giyé goi. Acá gorídde tuñí eddúror mazé gom ói zaba goi, zodi ke gom nóoiyó de óile gom goríbolla pablikóttun ham gorá foribó. Tuñí ze zenná óiba, tuáñr átor mazé zettór dhoóñr manúic tákibo tók, tuñí zettór dhoóñr manúic fisóttu loiyóre ham goríba goró, pablike dhoóñr manúic ar bad nodibó. Acá gorídde tuñí eddúror mazé gom ói zaba goi. Aññí tuáñre aziya hóraf gorí kessú hotá hoitó nosai. Muúmikká zodi ke héndilla abar refot faiyé de óile bicí cúndor gorí hotá hoó zaibó. Acá gorídde eddúror mazé buzí faijjó. Tóile báiyain murubbi ókkol, ehón aiyí zennán 9 taríkor mazé ekkada Ruáingar Malaysia edde bot dhufi giyé goi héen hoiyóre onorá añára fottí ekzone fúnni. Yiánor mutallek ki hoiyúm de héen hoilé, Bangladecór manúic loi mili, añára Ruáinga loi mili, 279 zon foijjonto manúic, intún dase no zon manúic basai faijjé, tin zon Ruáinga, só zon Bangladeci, argín beggílin dhufi giyé goi. Becar hom onorá añára fottí ekzone fúnni, yián hondilla sistem loiyóre dhuippé de yián. Fanir lenga eri dhubi félai de. Foila manúic beggún gañtor bútore gola félail. Gañtor bútore golonor baade ere hól asé de, hólor mazé gola félail. Zettór mazé duwá dhoóñr dhoóñr lek maijjé, buthor mazé adá buth ói giyé goi faní. Hé tunor mazé hóolottú manúic niyalai félaiyé, niyalai de hé tunor mazé 20-30 zon, 35 zon lóti mori giyé goi. Fore zaiyóre abar leng duwá mari buth ek komottór dhufái de félaiyé. Dhufái de félonor baade yó yiánor dháke ze tunor mazé buth dhuippé híanor dháke sóke dahá za de eddúr zagar mazé ekkán dhiya dahá giíl. Ekkán dhiya dahá giíl de yiánolla bóli ze manúiccún Bangladecór hókumote basai faijjé, etará bec issá acá goijjé de manúic kessú aijjó basi tákit fare, kiyas gorédde. Tóile endilla ekkán report Bangladecór hókumotoré donor baade yó aijjó manúic iín tuaibólla nóolame. Ar nóolame de kiyólla yiáno onoráre kúlasa aññí buzái diyum. Tóile aijjó añárar kessú murubbi ókkole endilla Bangladecór kessú pablike acá goré de, kintu manúic kessú basi faribó kiyá, Bangladecór manúic beci háñsurar mazé beci bahádur. 24 gónta no, 4 dinor dó doriyar mazé háñsuri táki fare de endilla bahádur manúic ín. Tóile Bangladecór hókumotoré beci request goijjé, pablike yó ar Ruáingaye yó, baade yó, UNHCR or torfóttu yó beci request gorí saiyé, tará aijjó doriyar mazé tuaibólla nóolame. Tóile aziya lamibólla héndilla uggúa ítarar Allah Allah accíl, kessú maincé héndilla hoiyé de fúnni, aziya cúkkurbaror din lamibó enkoi, tobe Allah taráre hédayet douk, lamok, tuok, ar mora óile mora, zendilla UNHCR or torfóttu hoiyé, mora ók, zinda ók, tuáñra manúic ín tuo, héen hoiyóre hoiyé. Tóile tará kiyólla notuadde? Ehónor duniyar hálotoré tó onorá buzór, dekór. Duniyar hálot ehón endilla ói giyé goi, Malaysia ar Saudi Arab buli ze honókkan decór mazé tel endilla omil ói giyé goi, agor dor loi tin borator dui borat bec. Age 3 thiañ becitó de tel, yá 12 thiañ, age 1.5 thiañ becitó de tel, yá 4.5 thiañ, héndilla. Tóile zettór mazé dec ekkánor mazé fottí ekkán jiníc omil ói zargói, tel omil ói giyé lombóror mazé manúic iín tuaibólla de, mone goró fañssán nebil ama foribó, fañssán nebilla tel lagibó. Etará yiánor dore héndilla tel fúra óibo, tel hóssa óibo, héen hoói manúic iín tuaibólla nolamer. Yián UNHCR or torfóttu zani faijjé, giyó de fóoru ekbar aros goijjíl, kintu 2 din age ekbar aros goijjíl, UNHCR or torfóttun nolame. Amotto giyó de háliya tará tel híba zen no hóssa, héen no tará dibo hoiyóre manúic aziya lama dibo hoiyé, manúic iín tuaibólla mora ók, zinda ók, incálla aziya hóbor faiyum, tará manúic hoddúr faiyé, hoddúr hondilla óiye de yián, onorá entezarot táko. Hás gorí furá Ruáingga zati dua goró. Ó báiyain, añárar Ruáingga dóngco ói zargói. Tará kemottu kessú báiyain de añáráre hoóir, tará hondilla goittó, Arkanottú hoór. Añára hondilla goittám. Añára zindigi ki endilla, añárattú sóngottú loi fúrai fela foribó né ki? Añára yó ekkána gorí, añára yó eggúa insán zati hísabe, añárattú ekkána aza azi zindigiré tuaitó mone hoór héen koi, añárar maa boinain, añárar bái boinain, tará neeli saádde, hoói fare moribó de, moribó de hoói faillé yó, endilla zindigittún aró moronnán behétor héen koiyóre moredde. Onorá murubbi ókkol decór baáttun, Saudi Arobottún, Malaysiattún, oinno oinno dec ókkolóttu zai tará enkor. Ar sóke sóke tará moitto zar, hénkor. Iínor uddecco gorí aññí hoóidde, tará añáráre hoitó saádde, kemot tákonottún aró doriyat lami moronnán beci behétor óibo hénkoi tará moribólla zadde dé. Tará noó Arkanor mazé zai faribó dé, endilla uggúa acá sóke dahá no za 20 10-20 bosóror bútore. Noó tará kemor mazé asé dé, yían mazé safety security cúk gorí cúndor gorí táki no farer. Tará hondilla gorí gorí tará zindigiré fúraibo hénkoi áte sóke sai nizor jan dibolla zadde. Etará honó basibólla zadde no, noóile moijjum, noóile futtúm, noóile Malaysia foóñsiyum hénkoi. Kiyá Malaysiar mazé ekkána azad óibo faálla héen hoi. Tóile báiyain, iínor dái fottí ekzonor, aññí ódde tuñí, añára ódde tuáñra. Ó bázi ókkol, e Ruáingga zatilla fottí ekzonottú báfa sinta gora foribó. Añára zar boittatte gom rasta faiyí, zar boittatte azad faiyí, dóro baáror decór mazé, tuáñgor decór mazé aági goi hénkoi, añára tarálla honó báfa sinta nogorír. Tóile báiyain, háilla bínna kiyamotor moidanor mazé añára onorá fottí ekzonottún Allar hañsé juab fín di zaa foribó. Etolla hoitó saidde, ar manúic no moitte, Añára fottí ekzone ze zeddúr loi fari héddur nizor dec azad goríbolla, nizor koumolla báfa sinta gorí. Giyói de híinoré añára toba gorí faraiyum Allattún. Acá gorí de onora hotá yiánoré kúlasa buzí faijjó. Ehón aiyí, aññí no hoité age onoráre ek kada 30 sekenna bidiyo funai aññí. Yián 28 sekenna yián funi soiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 16 tarík, 4 mac, 2026. Te añárar Ulamaye Cura jari morkos kemp añárar yiánor mazé ejtema cúru ódde, thaik bani diri diya. Te yián óile morkos. Te goromor mazé báinde hodún hoctho gorí ham horos gorí diya. Te bekkílin ei juçor dawot faiyóre juçor mazé aibá buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Fúinno to, kemor mazé, jari morkosor mazé ejtema goródde, kemp beggúnor maincóre dawot dedde, alhamdulillah, dawot kobul goillám. Baade, ere yián har dec, añár hotá óilde, ó bazi ókkol guccá no óiyo. Zere tuáñra ejtema gorór yián har dec, iín hoçé, tuáñra hoçé, jari morkos baindó de héçe ejtema goríbolla bodda bodda thaif baindó de alaiya, híin hoçé. Ar tuáñrar héçe manúic ulama keram ókkol dhoóñr dhoóñr moloi ókkol házir óibo de, tará boyan goríbo de ki? Yián añár torfóttun onora ulama keramor hañsé sual. Tuáñra ki boyan dinor babote goríba de, añára to din nái. Añára to din no laibo ar. Dec lagedde. Din, diniyala 6 bosór, 5 bosór fuain asé de, iín yó siné. Tuáñra óde hórat do, zokat do, cótka goró, thiañ óile hós goró, hotá híin hoibá de, añára to hós gorí no fari, Saudi Arob zai no fari. Tuáñra ki hoibá de? Ejtema héttottún mat gorí hédun thiañ hóssa gorí tuáñra híin kiyólla din besabesi goródde no niki? Tuáñra thiañ híin hone hóssa gorér? Tuáñra thaif banódde híinor thiañ hone hóssa gorér? Tuáñra hamani, tuáñra hamaiya hontú faribá, tuáñra de hórat mago de. Añár hotá loiré azó de añár imanor komzur ói engol añáre hoi aiccó. Ar boddac no aiyédde. Tuáñrare ki bái Arekkán decór háñcor mazé ejtema goráiye? Tuáñra ejtemar babote ki zano? Tuáñra ejtemar babote ki zano de? Juçor babote tuáñra ki zano de? Juç buzó né tuáñra? Tuáñralla añáralla ki juç? Tuáñralla añáralla juma ódde foros no de eçé. Tuáñra ki zano de bazi ókkol? Muçe tuáñra ze honó surote kuththá gorí thiañ hámabolla zu goró. Yá iínoré ejtema gorí hoóire NGO re dahái thiañ hámaiba héddur no ni? Ó bazi ókkol, tuáñra hoóñttu buzíba diya, tuáñra Islam dinor ekká besa kina gorór. Juth hoóde híin, ejtema hoóde híin, tuáñra añárálla noó. Ar endilla uggúa dhoóñr mojilís gorí zodi ki tuáñra koumoré jihador dawot dita, añára fura Ruáingga zati zedún baár decór mazé así, añára tuáñrare modot gorí gorí, aró dhoóñr sai goró tuáñra ejtema. Tuáñra koumoré buzó jihador mutallek. Tuáñra koum niyalo. Héçe 2 lak manúic dol óibo yá homota. 2 lak manúic to tuáñra 10,000 manúic jihador babote buzáire niyala di faille. Hé tuáñrar faida, añárar faida no ni? Ó tuáñra nozo. Tuáñra moloi alem ókkol, tuáñra nozo goi. Tuáñra to nozaiba. Tuáñrattú moutor dhor beci. Tuáñra duniya yián, tuáñralla ocár duniya yián, tuáñrattú moza. Yián tuáñralla jonnot. Kiyá kurta fini thurki mari mari gama sáte boittó no diba. Hórat magi farok, dhahañthi gorí farok, misá hotá hoi farok, tuáñra hoñthé loi soli zaiba goi. Kintu añárar am pablik anewala nosol ziín asé, iínor laif endilla gorí tuáñra borbad de felor. Zibonor mazé matá uzu gorí tíyai no faribo de héndilla gorí felor. Ze honó surotor tuáñra thiañ faile óiye. Tuáñra kemor mazé ejtema goror din, ejtema gorar thaim no óiye añárattún. Añárattún dhoóñr dhoóñr modorosa bani fuaindóre hábas sónna faraibar thaim no óiye. Tuáñra eénta aró niki Ruáingga zati musolman no tákile Allah gorif ói zaibo, hénta aró niki, nauzubillah. Tuáñra hoódde añára Islam dinoré basai rakídde. Tuáñra Ruáingga 14-15 lak ín zodi ki musolman no óile yó, báiyain guccá no óiyo, beggúnoré hoóidde no. Añár uddú hoóidde yá. Mani Allah ki gorif ói zaibo? Allattú kissú uno óibo? Na. Ó tuáñrattú Islam din Kuran forai, jomat hári, moloi fonná forai, héndilla modorosa kúli, hórat magi, WRT ale mosót bañdí, héndilla gorí kiyólla tuáñrattú Islam din basai raká foré? Hárami thiya loi. Añára kemor hálot beggún fúnir no ni? Tuáñra héen ekkán mosóidor mazé dhaboli ubai thiañ no ógolo héen ki faribá né? Behálalé thiañ no ógolo héen ki faribá né? Héen ozzó moli ókkol niyeli aiyó sai, añára dahá diyum, hon mosóidor mazé hone hone thiañ diyé. Añára beggún zani. Etálla báñgi suri hoiddé, tuáñrar ebadotoré kobul noódde híinolla muthé. Ze zagar mazé sóida dór, tuáñra fórosor maáni uddá nozanó. Aññí ettú hoilé tuáñra fórosor maáni nozanó héen koiyúm. Nuásor bútore baré 13wán fóros asé dé, iínor maáni moli uggúaye sóiyi gorí añáre diyaiyó sai. Nuásor baré zennín háñttan fóros asé, iínor maáni zodi ki tuáñra zanilé, añáráre hoói aiccó. Tuáñra nozanó. Nuásor baáre ze háñttan fóros asé, iín tuáñrar héçe ekkán uddúa nái. Nuás foillé óibo néki, bútore sóuwan loi goillé óibo néki, baáror háñttan, nuás nofoitté háñttan zinín fóros mana foribó. Gaa fak, zaga fak, sotor goron, endilla endilla ze háñttan asé, agottú iínoré manibólla cesta goró. Dhaboli ubai thiañ loiré giya lantái goríba, konkrit diba, iín zaga dúile fak ói zaibo néki? Iín fak noó. Ó bazi ókkol, tuáñráre ki hoói buzaitam? Yá zenní dhoóñr dhoóñr thaip bañdíri estoma goríba, iínor mazé tuáñra jihador mutallak dawot do. Baade añára tuáñráre fosón goijjúm, añára tuáñráre sófot goijjúm, añára tuáñráre muúmikká lizabólla kucíc goríyum. Tuáñra nize nozaileyó tuáñra maincóre dawot do. Acá gorídde muúmikká thaimor mazé kessú báfa sinta goríyóre ham goríba. Tuáñra híin Islám din fólodde no, Islám dinoré borbad de félodde. Acá gorídde onorá eddúr mazé buzí faijjó. Tóile ar am pablik ziín asó, onoráre hoiyúm de. Ó báiyain, tuáñra aijjó moulovi alem ókkolor uzur saái notáikko, títara sóiyir ham ek kadaiyó nogorér, nogoríbou. Tará sóiyi ek kada ham nogorér ar nogoríbou. Tóile tuáñra añárattú yá báfa foribóu de, hone sóiyi hone gollot. Zennín Arkánor zobinor mazé añára Ruáingga zatílla ham gorédde asé, etarár fisári dóri sóiyola hoddin. Tuáñra hoódde 1982 lóti añárattún átiyar doijja tonzim ókkol asé, etará kessú nogoré. Yá asé de híine ki goríbou héen kessú hoódde né? Noó, híyan gollot. Etará nogoré bóli utíye nogoríbou endilla honó hotá nái. Añára tarár fisali boóut din gorí saiyí. Añára baddadar amólottú lóti. Yala añára kessú zennó Arkán Ruáingga Salvation Army asé, itarár fisali kessú din gorí sai, taráre kessú modot gorí sai. Decór aza-azi hoóde híyan bazi ókkol hórat noó, thiañ foicá noó, héddur maár tháne dibollá honíkkiye nodibóu. Tóile añára fottí ekzonottún zargín tattú kucíc gorí lowa foribóu. Allaye diyé dé aijjó añára Ruáingga zati agor héndilla bekufó nái, añára héndilla nabalekó nái. Duniya yíanor mazé honókkada dec héndilla magiyóre honíkka loi diyé dé yó nái. Polothík goríyoré dec loi faijjé dé héndilla e nái. Ze tará koum besoiya ókkol asé, etará bí hoibóu dé hotá yían, añára polothík gorí holom loiyóre dec loiyum hoóde zendilla añárar uggúa lidar zennó mori giyé goi, Dhaktor Wakaruddin, Wakaruddine hoóilde aññí holom loi loiyum dé dec. Yá holom loi hoboror bútore holom loi lekír, dec azad gorí félaiyé tar fiçor mazé. Buijjó né báiyain? Dec azad gorá hodin holom loi noó. 2013 mazé uddá hoóilde Wakaruddine, aññí hoóde naingarí gorí, polothík gorí, síyasí gorí gorí decóre loiyum dé, Arkan añár uá foribóu. Yá hoboror bútore Arkan hon har óibo. Yá íin polothík gorí dec loi nofaré. Dec loite larái gorá foré, mara foré ar mora foré. Zendilla añárar Abu Ammar sábe añárar rasta zennó dahá diyé. Yían óilde sóiyi rasta. Zettór mazé añára onorá fottí ekzon buzó yá, alhamdulillah, añárattú eddúr nabalek nái, nobuzí dé héddur. Tóile ute ká nozar, aññí nozaiyum, añár utará fua zouk, añár fua nozouk hoiyóre zetará acá gorí, ar zonor acá gorí zindigiré fúrai félor. Zindigi tuáñra borbad de félor. Tuáñra fuzzíaindóre basódde no, fuzzíaindóre théli oinor thalor mazé lamai doódde. Aziya añára dóilla uggúa Ruáingga zati ze decór mazé giyí, hé decór mazé dil cóñço gorí gorí, tarfore ar zonor háñcor mazé zattú zendilla mone hoó héndilla hoór kiyá, añára uggúa báca koumor dóilla giyí goi de Allah. Kintu añára báca noó, añára báca koumor dóilla giyí goi. Añárar fiyárolla bóli, añárar lidar ókkololla bóli, añárar moulovi alemolla bóli. Añáráre sóiyi rasta honíkka age dahái doiyé no accíl. Yá házar házar asé. Házar házar midiya báinde hoór, házar házar sóiyi lidar ókkol hoór, házar házar gon ulama keram ókkol hoór. Tuáñra Gom hamot lamo. Decóre azad goró, baade elóm foró, baade dinoré kaim goró. Kemor mazé hé tottór mogiya gorí thaip bañdí bañdí tuáñra dawot dódde hórat magar. Din ki? Din maáni ki? Din falaite zodi ki hé duruk górot boói táke din falai faitto bóli, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina híjorot óiyeri dinor dawot nodito, jihad nogoittó. Jihad gorí dinor dawot diya foré dé. Yá tuáñra jihad sára ar zonor háñcor mazé tefala bañcor mazé táki táki eri hé dawot dódde. Háre afsús. Allah tuáñrare buz dahán gorók, buzíbolla toófik nosib gorók. Bicí dilottú dua gorí, hás gorí añár am pablik zetará asó, onoráre bicí hoóir, onorá larái goríbolla toiyari logói, añáráre honó kiyé dec loi nodibó, añár hálot dahá zadde, Bangladecór hókumote uddúa yala héndilla baáttun dalal ókkol golai, Mog bagi dalal ókkol golai, am pablikore zulúm gorá baró, aró muúmikká bec zulúm gorá baibó. Zar zulúmor ata, tattú decót zagói foribán. Acá gorí de eddúr ma buzí faijjó. Aijjar bídiyo añí eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.